お疲れ様です。e スポーツキャスターのともぞうです。今回もレインボーシックスシージの動画やっていきたいと思います。さあ、レギュラーシーズン、今年最後のレギュラーシーズンステージ3が始まりまして、各エリアで週1本ハイライトを作ろうと思って頑張っております。今回は NA 行きたいと思います。 Day3、Day4 が行われました。この動画が出る頃には Day5 の決着もついているかと思うんですが、あくまで先週のね決着という形で見ていきたいと思います。まずは Day3、 新生ソニックス勢いが止まりません。7-2と X セットに快勝。SSG とパラベラムは 7-3 で SSG、 アストラリスと TSM は 7-4 でアストラリス。改革に踏み切った TSM、 ここで土がつきましたね。そしてダークゼロはビーストコーストに 7-4、 そしてミラージュ頑張っています。逆に心配なのは大木資源 7-4 でミラージュ解消。さあ、そして Day4、 パラベラムに対して3ポイントを獲得したダークゼロ、連勝街道を走ってきました。ポイントを積み重ねてきました。7-5、アストラリスとビーストコーストは 8-6 でアストラリス。オーバータイムになりましたけれども、この週2連勝を飾りました。そしてソニックスと TSM の改革したチーム同士の戦い、 7-3 で TSM 勝利。 X セット、昨日ヨガはフルス対決だったんですが、オキシゲンに対して 7-2、 これでいよいよオキシゲンはやばくなってきましたね。 SSG とミラージュに粘られましたけれども、 SSG8-6 とオーバータイムのせ勝利しています。やはり NA は競争力が高くて見ていてどの試合も面白いんですが、今回はやはり気になるソニックス、こちらに注目していきたいと思います。2試合やったんですけれども、 Day3 快勝した方の試合を選ばせてもらいました。 X セット戦、個人的には NA で一番注目チームは X セットだったんですけれども、やはり TSM、 ソニックスあたりがかなり自力を上げてきて改革に成功したかなという中で、 X セット4位以内を確保できるかという状況になっているんですが、この試合は 2-7 と大敗してしまいました。スコアは後に触れたいと思うので、まずは試合見ていきたいと思いますけれども、スーパーそしてイエティが抜けて、どのあたりがソニックス変わったのか、そのあたりを注目して見ていきたいと思います。クラブハウスで行われたということもあり、かなりねソニックスの以前との違いというところが垣間見える戦いではあったんですけれども、まずはファーストラウンド、ここはねソニックスの素晴らしい攻めを見ていただきたいんですが、レクゼンがゾフィア、そしてガンナーがセカンドハードブリーチャーのエースをピックしているところをまずは覚えていただければと思います。We start off with the discovery phase as always. XSET very committed to that top floor hold. Gunner the first one to see any bit of daylight, and it's down onto Yaga. Very first pick goes in favor of the Soniqs. Both Rexon and Gunner have taken a little bit of lumps, but are still ultimately upright. One of the major downsides to attacking teams with Finka not being available is that when you commit to gunfights, you have no way to get yourself back up top. We saw a lot of very aggressive, very scrappy gameplay that was enabled by Finka, because even if you took about 70% of your life away, you could still get most of it back depending on what stage of the round it was in. It's not really the case anymore, so we've seen a bit less, I would say, enthusiasm to take engagements now that there isn't that healing option available for the attackers. No, it's a good point, and it takes a bit of adjusting to for pro players, because I mean the punishment there is now real like it once used to be. So every single piece of damage that you take, you're gonna go forward with that health missing throughout the rest of the round. Hatch being opened up, 2 summons on the blue hatch, 1 exothermic charge on bar, and the last exothermic should likely go on the kitchen hatch. Now, there is a C4 available from Spirits, but it doesn't look like he's going to be challenging, so Geo should be okay to pop open this hatch safely. Note that there is no smoke grenades on the Thermite, those will be on Grixor on the Jackal instead. With 37 seconds left on the clock, it's going to be an execute relatively soon from Soniqs, because otherwise the Toxic Babes will be problematic. They're also just going to flat out run out of time. How many times have we seen a team just ultimately lose out to the clock? I feel like because of the way that the meta has changed and teams maybe not being the most comfortable with their new lineups, there has been not as much urgency to be able to get on in. Numbers even out though as Diaz fires back before Kino is traded out. So the advantage stays in favor of Soniqs. Cans and drops in the midst of the smoke. The diffuser in the hands of Geo will need to get planted. Down goes Spirits, down goes Diaz, and it's Gomez to try and... さあ続いてラウンド4になるんですけれども、実はラウンド2からガンナーはセカンドアタッカー的なピックをし始めるんですね。このあたりガンナーが出た良さが出てますよね。レクゼン、カンゼンというところはかなり以前のチームメンバーでもキルを取るポジションだったんですけれども、ガンナーが加わったことによってグリクサーも合わせてこの4人がある程度いろいろな役割をできるようになったのかなと思います。カンゼンがファーストアタッカーなピックが多いかなとは思ってるんですけれども、やはりレクゼンそしてガンナーあたりがいろいろとオペレーターを変えることで戦術の幅が広がっている。ガンナーが
ヌックでファーストブラッドを取るんですけれども、そのあたりのうまさ、そして遊撃に出ている相手の潰し方に対するチームの完成された連携、そのあたりを見ていただければと思います。This really has been a slugfest, though, but Gunner's been so good. Can he creep up and capitalize off of this? Yes, he can. So scary. Easily done, and that's a jump scare for Gomez. Gunner had some issues in his first 2 play days with being among the first to die for Soniqs, and yet they still persevered. Well, now Gunner is leading the way in these opening picks. I believe he has 3 of the 4 so far for the Soniqs, and he's 6-1. I mean, Yaga tries to engage. He gets a kill on the Rexen, but Kansan is there for the follow-up. They trade out, but every single time there's a trade out for the remaining 2 minutes of this round, it will benefit the Soniqs. I mean, the fact that Yaw gets a kill there is actually really impressive and very important because that's a 5v3 otherwise with both Ace and Thermite alive. So he really shouldn't have gotten that kill, but that's Yaw's raw aim skill and mechanical skill that got him there. And now the side of Soniqs have to attack with just 2 exothermic charges at their disposal. They have to make a hard decision now. Which 2 hatches or which wall are you going to be breaching? It's going to be bar. That's step number 1. That's either going to be in church wall downstairs is next, or the kitchen hatch will be up instead. No impact on eyes from XSET. Kitchen hatch is relatively safe to open if you want to go for it. The C4 spirits didn't get used aggressively last time. It might not be this time either. Ultimately, it comes down to the executing the gunfights. You can do the best strategy in the game in Rainbow Six Siege, but if you lose your ones, you lose that 50-50 gunfight, well, the round is not going to go your way. And it is indeed going to be a Moto hatch, kitchen hatch, execute. So a similar fashion as the first time around. Let's see if XSET can hold it or not. Well, I think the big issue is going to be blue control, whether Soniqs can get it very quickly and box XSET in. They've lost spirits now, so 2 players for XSET stand against the tide of SQ. Gunner continuing his reign of terror. Kino repositioning over towards Church, so some light blue control is still there, but Kansan's split push down dirt is too much for XSET to handle. Kino now with 0 kills to his name. He sees the calves of 1 player, but not much more. To control this recoil, yes he can. Gunner had just a tiny bit of HP. And for Kino, it was just a couple bullets, but Grixer... そしてラウンド5は監視金庫攻めなんですけれども、ここはね、以前のスーパーがいたチームとは少し違ったなという印象を受けたのでピックアップしてみました。以前のソニックスは良くも悪くもやはりしっかりとステップを踏んでくるというチームでありました。それもこれもスーパーのやりたいことがあったんだろうなという思いはあったんですが、ここのガレージ攻め、そういったステップを吹っ飛ばしてレクゼンが突っ込んできます。レクゼンの止まらない破壊力のあるソニックスの攻めを見ていただきましょう。Yeah, but they're just walking in garage, just gets that opening kill, and that's gonna open up the round so quickly for them. But yes, he's hiding on the rafters. Oh my god. Rexen is on something today. Geo adds to the tally. XSET took this time out, but it is not anywhere near as successful as they would have liked. Only 2 players from XSET left with 90 seconds to go. Grixer a kill of his own. It won't be a team ace because there were 2 kills from Rexen earlier on. And there will be no team ace at all. Geometrics taken down by Yaga, who's still on this one-man stand inside of Cash. Tries to... さあこれでラウンドスコア1-5で折り返しました。ソニックスとしては早々に試合を決めるために X セットに対してスポーンキルを挑んでいきますが、そこはやはり X セットも自力がある。返り討ちにする X セットのしっかりとした対応をご覧ください。 That's strong here in this matchup. And I would argue not as proficient. Oh my, nice shot by Gomez. Not as proficient so far in this stage. I can say 2 things about XSET. Okay. Number 1, on attack, they are so good at usually getting in the building, making space, getting that first pick. Time and time again, XSET seems to excel in that position. And number 2, they always tend to excel after a timeout. The second has not happened yet. They took their timeout at the tail end of round number 4. Since then, they have not won a single round. But now on attack, they take out Kansan first. They follow up with Grixer. So at least part of what we like to see from XSET is still occurring. The other issue that SQ is going to have to deal with is that they've got a Monty breathing down their necks inside of Dirt Tunnel. Kino can continue to march forward as that shield operator and make a huge problem for Soniqs. Gunner, I don't know if he got baited in or not, but he's down for the count. Now Kino will duel against Geo, and they sound the alarm. Everybody is in.
ただですね、ソニックス、やっぱりね、強気なのがアメリカンヤンキーズの本当に魅力だなと思います。ラウンド8、ここはちょっとね、ヨが気をつけたかったところだったんですけれども、再びスポーンキルを狙いに来たレクゼンがしっかりとファーストブラッドを取っていきます。ここから徐々にレクゼンが止まらなくなってくる終盤のラウンド8をご覧ください。Brought out no Frost on the table, which bit of a shame because Frost lately in both the EUL and the NAL has had so much success. She got added back that 1.5 Exum scope. Rexen, my man. He went for a spawn peek on stock door, it seems like, and he took out Yogg on the floors. That's gonna make life a little bit more difficult because it's the only soft breacher that you had on your table. There's no grenades, there's no Sophia, no Ash. So now you only really have flashbangs and gun skill toward this level. Usually they're done to burn an ADS or a magnet for a nade to get thrown in. Well, I don't know exactly what you're going to do against Soniqs because Rexen just continues to swing, picks up his second kill of the round. Boy, oh boy. Gunnar and Rexen combining for 15 kills. Geo not too far behind with 7 of his own. Grixer with 6. This is a lopsided scoreboard for the Soniqs. And they are 3 kills away from putting themselves on a match point. We've seen XSET in worse situations in the past. They've been able to clutch their way out of the unthinkable. But their clutch master tends to be Kino, and he is having a rough game so far. And both Yaga and Gomez are not available as well to clutch out, so this could be quite dire. 1 minute to go in the round. XSET is fishing right now, right? We saw it on Catwalk Rafters, trying to sneak around, get an opening kill. Spirits again just holding down an angle. They need to wait for an opening kill somewhere to get back the score somewhat here in the man count. But we'll go in, Flashbang comes out. Beautiful execute there on the member of Gunnar, who's alone office. He's still in this position. Spirits looking for yet another. Now it's Rexen to take some damage, but Spirits gives his position away over on Logistics. Rexen picks up a 3rd kill. He's got every single kill so far for the team, and ace denied by Grixer. A 4K still on the menu. Diaz walks in, but it's... そしてレクゼンの活躍はラウンド9でも起こります。ガレージ2回フロストで守ってるんですけれども、やはり 1.5 倍フロストは今シーズン最強ですね。しかも絶妙のマットが X セットを奈落の底に陥れます。そのマットの位置にもぜひ注目してご覧ください。It'll be Diaz to potentially take the bait. With Zofia down, they lack any direct ability to open that up without a sledge or a buck getting particularly close. It's Yaga to do it instead, so some of the wall towards that CCTV has been opened up, and then Yaga runs, but the shadow in that position actually gives you away. Rexen nearly capitalizes on a kill. Down goes Gunnar, consistently one of the best players for Soniqs, but if you look on the right side of your screen, Rexen, Gunnar, Geo, and Grixer all have 8 kills apiece. Those numbers are going to have to go up if Soniqs want to prevail. A Banshee at the bottom of the stairs, and that shield at the top gives Rexen incredible staying power on that garage catwalk, Nick. Down goes Spirits, shot away from Geo from above. There was a minor kill hole, but it leads to a major kill. Rexen's still the main focus point here. 1 minute left in the round. Soniqs with the upper hand, looking to put this one away, and Diaz walks backwards into a frost mat. Rexen surely hears that, but can he capitalize? They've got some spam pings. He knows that there's more than one down there as well. Secures the kill onto Diaz. Action just not stopping. Now it's Yaga with a nade out in hand. Tantalizingly close. He's not going to give much. Rexen pops up. Yaga engaging. And Rexen wins that gunfight. This is an anticlimactic end as it's now Kino with a shred of HP, Nick. Anything to say in the final 30 seconds before Soniqs puts this one away? I mean, Soniqs won 7-3 against DC, looking to make it a 7-2 against XSET. They're looking better and better, and XSET, hopefully tomorrow they can show up in greater force. Kino in his second kill, but that might just be it. Yeah, Rexen. Is that a 4K for Rexen? What an impressive showing. Soniqs absolutely demolish. さあというわけでいかがだったでしょうか。かなりねやはり戦術の幅が、特にガンナーの加入ですね。グリクサーがサポートに回るのは以前のチームメンバーの時にもあったので、彼がすごいキルを拾ってくれるんですけれども、やはりレクゼン、カンゼンがキル職でサポートに回ったグリクサーがさらにキルを拾える。そんな中にガンナーも入ってアタッカーと交代して変化もつけれますし、ガンナーがヘイトを集めることによって逆にレクゼン、カンゼンの動きも良くなるという形で相乗効果はかなり起こってるんじゃないかなと思います。
そして不安だったスーパーの位置、IGL での貢献が多かったんですけれども、やはりハードブリーチャー、そして最高列の専門職で実績のあるジオが入って脇を固めているのもすごく大きいかなと思いますね。スタッツ的にも見ていただくと分かる通り、結構みんなまんべんなくキル取ってるんですよ。レーティングで一番良かったのはなんとジオという形になるんですけれども 9-3、 そしてレクゼンが 11-6、 グリクサーが 8-3、 ガンナーが 8-5。完全がねこの試合に関してはちょっと乗り切れてなかったという部分はあるんですけれども、これだけねチームのメンバーがそれぞれキルを入れ替わり立ち替わりで取れるのであれば、かなりチームの底力は上がったんじゃないかなと見ていいかなと思います。レクゼンがエントリー3、ガンナーがエントリー4、デスも0ですからねお互いに、この辺りはかなりチームの改革がうまくはまったんじゃないかなと思います。ただデイ4敗れてしまったので順位表はというと、これデイ4までの順位表なので TSM とソニックスが大改革に踏み切りお互いに9ポイントで1位2位という形なので、順調にチーム改革が功を奏しているかなというところです。そしてシャーロットメジャーのチャンピオンダークゼロが8ポイントで3位、 SSG が7ポイントで4位、以下5位ミラージュ、6位 XSET、 7位アストラリス、8位パラベラム、9位オキシゲン、そして10位ビーストコーストとなっています。さあ今週の試合も見ていきましょう。お伝えした通り Day5 はすでにこの動画が出ている頃には終わっているかなと思います。 Day5 はアストラリスとパラベラム、オキシゲンと TSM、 ダークゼロと SSG、 ソニックスとビーストコースト、そして X セットとミラージュとなります。Day6 はアストラリスと SSG、 X セットと TSM、 オキシゲンとビーストコースト、ソニックスとパラベラム、ダークゼロとミラージュという形になりますので、やはり注目は大改革に踏み切った TSM とソニックスがこのままポイントを重ねられるかどうかというところかなと思います。さあというわけで最後までご視聴いただきありがとうございました。 NA はねやっぱり試行錯誤がなんだかんだで続いているんですけれども、しっかりとチームのね作り替えっていうのをやっぱりやってくるマネージメント能力の高さというのが伺い知れるチームが多いので、見ていて面白いですよね。その代表格が今シーズンの TSM とソニックスだと思うんですが、やはりインビチャンピオンの TSM、 そしてシャーロットチャンピオンのダークゼロ、そして世界大会常連だったソニックスというところは改めて次のメジャーに出場していただき、改めてね次のメジャーに出場してもらって、やはり各エリアと戦うその勇姿を見たいかなと思っておりますが、ただね今シーズンやっぱり XZ は気になりますし、パラベラムあたりもかなり実力をつけています。気になるのはミラージュで、意外にミラージュが相手チームに延長も含めて取りこぼしさせてる部分がありますので、まだまだ最後まで NA は目が離せない戦いになっているかなと思いますが、さあ引き続き NA もウォッチしていきたいと思います。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。こんな感じでレインボーシックスシージの競技シーンのトップリーグのハイライト許可をいただいているので作らさせていただいております。よかったらチャンネル登録、グッドボタンのほどぜひぜひよろしくお願いします。それではまた次回のレインボーシックスシージの動画でお会いしましょう。ではでは。